Faatalofa atu tala fou lenei foi amataga o le vaiaso fou ua tatou aulia, ae usi maia lau faafofoga i nisi o mea o lo o tutupu i lo tatou atunuu i Samoa. O se tasi o maota iloga i le talafaasolopito o le atunuu, sa faatautaia mai ai galuega faaofisa a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa a o le i faasee ane lona fale fou. Ua tatala aloaiaina i se sauniga faapitoa na faatautaia i le Aso Toonai, ina ua maea ona faafouina i lona tau e $1.5 miliona na fofogaina le Taitai o le atunuu ma avea aloaia ai loa lea nofoaga atoa ma le ofisa e fai ma nofoaga tutotonu o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Na faailoa e le Taitai o le atunuu le Afioga Laaulialemalietoa Polataivao Fosi. Fale lenei sa fai ma ofisa tutotonu o le tapenaga o le Malo Tutoatasi o Samoa. O i nei sa fono uma ai o tatou matua i Tama Aiga, ia Mataafa Tamasese Malietoa, ia tainane le paia o Fono Faavae uma na tapena ai a o tulai le Maota Fono tuai i le ogatotonu o le malae lea. Peitai ua alu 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 taulumaga o faigamalo, ua tatou vaai atu lava ua amata ona fagalo. Ma oo ai ina le toe lotea le fale lenei a ua amata ana pala ifo i lalo. O le ala lea na manatu ai le tatou aiga e le tatau ona tatou valetuulima le maota lea. Filitagaga ai loa i le amataga o le tausaga lenei ia Ianuali, se i toe ave tasi lava le tusi ina ua sui le tatou faigamalo. Talia aloaia ai loa e le Afioga i le Minisita o Fanua a le tatou Malo, o le a mafai ona tatou faaaogaina le maota lenei e fai ma pine faamau e toe faamanatu ai le galuega na fauao faupo e o tatou matua e matimati ai le tatou Tutoatasi. E tolu pine faamanatu na faailoa e le Taitai o le atunuu o lo o i ai i totonu o lenei ofisa autu e aofia ai le maa faamanatu o lo o i lumā maota o le fale, atoa ai ma le kesi a le uluai Fofoga Fetalai o le Palemene ina ua tutoatasi Samoa ma le poufua sa faatuina i le ogatotonu o le malae i lumā maota o le fale fono tuai na uluai sisiina ai le tagavai ina ua tutoatasi lo tatou atunuu. Lea ua faatuina nei i lumā maota o le Ofisa Autu o le Vaega Faaupufai. E 51 kesi ua faatulagaina i totonu o lona poto fono e fono ai sui filifilia mai vaega e 51 o le aulagolago a le Vaega Faaupufai i atunuu i fafo ma Samoa nei. Faapena foi le tofu o le atunuu ma ona poto o ofisa ua faatulagaina, atoa ai ma se potu faasalalau o le a faatotogaina uma i masini o le a pueina ai lava ia faasalalauga ma faalauiloa a sui tauva uma mo taimi o faiga palota. Ma o le finagalo o le Taitai o le atunuu ina ia i ai se nofoaga e faamaopoopo ma faamautu uma i ai ona sui lagolago mai atunuu i fafo faatasi ai ma Samoa nei. O le faamoemoe autu o le tapenaga o le tatou fale lenei, tasi lava, ina ia o tatou loto e tasi, agaga e tasi, tutū faatasi, e tapena le manuia o Samoa nei ma taeao, e lalago i le tulaga o le tausiga o le tatou faigamalo. E le o toe na ma se laina. O le faamoemoe a mautū le anofale, saunoa le Taitai o le sauniga, ua mautū le fale. Aua foi o le poutu e lalago i ai poulalo, ma faamoemoe e faamautū ai mea uma mo le lumanai. Ia, e amata atu nei la seia oo po o ai o tatou e soifua umi e faaauau le galuega. Paia ma le mamalu o le tatou aiga faatuatua, afio maia ma tala mai ao i lo outou maota lenei. Le Taitai o le atunuu, le Afioga Laaulialemalietoa Polataivao Fosi Schmidt. O se tasi o osofaiga malu o le Malo mo fualaau faasaina mai le aso 15 e oo i le aso 17 o le masina ua tuanai o Me, na taofia mai ai i latou e toasefulu, ma o lo o aofia mai ai ma se tasi o taulealea sa avea ma sui o Samoa i taaloga faava-o-Malo i atunuu i fafo. Lea ua molia nei i latou i moliaga o le umia lea o fualaau faasaina o le aisa, o marijuana, o tupe, o pulufana o laau malosi e le faatagaina i le atunuu, ma paipa e faaaogaina e ulaina ai le aisa. Ma ua taofia nei i lalo o le vaavaaiga a malu o le Malo seia aulia le aso e valaau ai a latou mataupu i luma o le Faamasinoga. Ma o le mau tauave lea a le Matagaluega o Leoleo e pei ona faalauiloa foi e le tuuga fautasi lea ona o latou manumalo ai e le taulogologo ma momoli atu pea le feau i le atunuu e tetee atu i le faaaogaina po o le faaofi mai o fualaau faasaina e telē tele lona aafiaga ma tulaga leaga e aafia ai o tatou tagata ma fanau laiti, ma e leai se lumanai moni ma mautū e maua mai ai. Ua faamauina le toatele o tagata faigaluega a le Malo o lo o tauaveina mataupu aoaoga e faalauteleina ai le tomai i le Iunivesite a le Pasefika i Alafua i lenei tausaga. O le faauuga i le masina ua tuanai atu a le USP na faamauina ai le 159 o i latou mai Matagaluega eseese ma Ofisa o le Malo. Ma ua faamauina ai le tautua a le Malo o Ausetalia mo Samoa i tulaga tau i aoaoga, a o se pine foi e faailogaina ai lo latou lagolago ma fesoasoani i le uunaia i se isi tulaga maualuga o a latou fesoasoani i tulaga tau i aoaoga i totonu o Samoa. E $400,000 le tupe o lo o faamatuuina mai Malo o Ausetalia e tauala mai lana polokalame o le tautai e mo le uunaia o le faamoemoe lenei. Faailoa e le Komesina o le Malo o Ausetalia i Samoa, o le ki lea mo le manuia o Samoa, o le siitia o le tulaga tau le aoaoina, e mafai ai ona malamalama lelei le faatinoga o galuega o tali o luitau, faapena foi metotia e sailia ai lona tamaoaiga. E le uma le agaga fia faafetai pea o le Malo o Amerika Samoa ma ona sui na faatasi mai i le valaaulia e auai mai i le atoaga o le 64 tausaga o lo tatou Malo Tutoatasi. O le faigaaiga faaiu a le tatou Malo e faatofa ma faamavae ai ma ana Malo valaaulia na faatasi mai, na toe fofogaina ai foi e le Lutena Kovana le agaga faafetai tele i le faiga uo po o le faiga paaga tumau a Malo e lua a Amerika Samoa ma Samoa. Mai i le faigamalaga atoa na aumaia ai lo latou faaoso e 200 o pusa tuna ma le silia i le $60,000 Amerika na tauaoina mo lo tatou Malo i le aso na faatautaia ai le taalolo. O tala fou ia, manuia tele lenei aso ma le amataga i tiute o feau ma galuega o le a feagai ai. Faasoifua ia.